El inspector está chequeando el rufo porque tiene daños por los huracanes. Miren, tenemos nylon y estamos viendo a ver si la aseguranza los ayuda. Vamos a ver si es cierto que va a cubrir. Le teníamos nylon y por regla tenemos que quitar el nylon porque ellos no pueden hacer una evaluación si hay un nylon en la casa. Así que vamos a ver qué pasa. Coméntenme, amigos, quién más tuvo daños de estos huracanes, huracán Helene y los huracanes que han habido en otros días anteriores.